Maluginialaalerpakka naatit. Nunatsinni suli naartuersittartut amerlapput. Naartuersittarnerlu pillugit pinaveersaartitsinerit iluaqutaavallaarsimanngillat. Eqqarsartarpunga immaqa periaaserput immaqa naammanngilaq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq ualimut aningaasanut inatsit akitsuutillu pillugit pulaartigisarput aallarniutigissavarput, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Akitsuutit aningaasaqarnerlu pillugit aningaasaqarnermut naalakkersuisumut ualeq manna apeqqutigaarput akitsuusersuinissaq sooq isumassarsiatsialaanersoq. Oqarusunngilanga isumassarsiatsialaat, soorunami aningaasaqarnikkut inissisimanerput naapertorlugu iliuuseqassagutta arlaatigut iliuuseqartariaqarpugut, akisussaassusilimmik ingerlatsissagut, taamaammat ukua akitsuutit saqqummiutissallugit aalajangiiffigisassatut aalajangersimavugut naalakkersuisuninngaanniit. Tassa avaqqunneqarsinnaanngillat. Aningaasaqarnerput taamatut inissisimatillugu ajoraluartumik avaqqunneqarsinnaanngilaq. Kisianni oqaatigerusuppara paatsoornermi aamma aallaaveqartupilussuummata ilai, kisianni ilimanarpoq iserfigissagigut aamma taakku kingusinnerulaat. Uterfigeqqiissavatsigit. Neqit avataaniit eqqussorneqartut akitsuusersorneqarnissaat naalakkersuinikkut sulissutigineqalequttorpoq. Inuuniarnerlu ilungersunarioqimmat tamanna pisisartunit akerlerineqartoq atagu takulaariartigu. Koorit uuma immerniarnerata akisunerulernissaa naalakkersuinikkut siunniunneqarpoq. Ilaatigut neqit avataaneersut tamarmik akitsuutaat 100 procentimik qaffanniarneqarput. Vi har sådan en helt ganske almindelig kylling her på 1 kilo og 18 gram. Den koster Kukkukooq 1 kilo sinnilaarlugu oqimaassusilik massakkut 45 koruuneqartoq. Akitsuutit nutaat atuutilissappata 3 kroner 50 ørenik akitsussaaq. 48 kroner 50 ørenik akeqalissalluni. Neqillu akisunerulernissaat pisisartut akerleraat. Suna tamarmi akitsoraluttuinnarpoq. Taavalu inuuniarneq ilungersunareertigisoq aamma taamatut qalleeqqissappat soorunalimi inuiaqatigiinnut oqimaatsorujussuussaaq tamatsinnut. Anda Uldum, pisisartoq ernumassuteqarpoq akitsuusersuinissaq pillugu. Apersorneqartoq Susanne Kjærulff Heinrich ernumassuteqartoq akitsuutinik tunngatillugu qanoq nassuiaatissuit akitsuutit qaffakkusukkassigit? Tassami attatiinnassagutsigu atugarissarititaasut nunatsinni allatut ajornaqaaq arlaatigut iliuuseqartariaqarpugut, aningaasartuutissagut aamma matussuserneqartariaqarami. Kisianni aamma oqaatigerusuppara oqariartuutigineqartarnikoq ukiorpanngortuni avataaninngaanneersut neqit akitsuuserneqartarnissaat annerusumik nunatsinni pissarsiarititaasut neqit nunatsinninngaanneersut annerusumik atorneqalernissaannut una aamma aqqutissatsialattut isigineqartariaqarpoq. Unami apersorneqartoq qanoq oqarfigerusuppiuk? Tassa akisussaassusilimmik aningaasaqarnikkut ingerlatsissagaanni matussusiisariaqarpugut, taamaammat allatut ajornaqaaq taamatut saqqummiisariaqarsimavugut. Soorunami paasisinnaalluarpara ernumatigisaa, kisianni avaqqunneqarsinnaanngilaq iliuuseqartariaqaratta massakkut akisussaassusilimmik aningaasaqarnermik ingerlatsissagutta. Akitsuusersuinissamut naalakkersuisut siunnersuutaat Naalakkersuisut partiiqataannit siullermik Siumut tunuliaqutaralugu Inatsisartuni ilaasortat ilaannit tapersersorneqarani oqaatigineqareersorlu Demokraatit aamma siunnersuummut isumaqataanatik oqariartuuteqarput. Aningaasat 96 million koruunit sumit aaneqarnissaat isumaqatigiinngissutigineqarput. Hvis vi selv kunne bestemme, så ville vi sørge for at lave Nammineq aalajangiisinnaasuugutta pitsanngorsaanerit sipaaruteqarnerillu ingerlatissagaluarpagut. Har vi også nogle krus, eller? Naalakkersuisut akitsuusersuinissamut siunnersuutaat Naalakkersuisut tunuliaqutaanniit tapersersorneqannginnera annertusiartuinnarpoq. Afgiftspakke, som er kommet ud, er Naalakkersuisut. Sipaarniarnissamik Naalakkersuisut siunnersuutaat Naalakkersuisut namminneq siunnersuutigaat. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Demokraatioriarmat isumaqartoqartarpoq Demokraatit politikkerigaat. Kisiannili tamanna eqqortuunngilaq. Og der er forslaget. Demokraatit isumaqarput aningaasat 96 million koruunit allaffissornerup annikillisarneratigut aningaasat aaneqarsinnaasut. Vi har en meget stor administration, som er bygget på en dansk model. Allaffissorneq qallunaat ingerlatseriaasiat malillugu ilusilersugaq maanna ingerlanneqarpoq. Tamannalu qanganitsilersimavoq. Taamaasillunilu nunatsinnut tulluarnerusumik ingerlatsilernissaq piffissanngorluni. Nunarput aningaasarliorpoq. Taamaasillunilu maanna qanoq iliuuseqartoqartariaqarluni. Taamaammat aningaasat sukkasuumik pisariaqartinneqarput. Altså, vi har jo i hvert fald, jeg kan jo ikke komme nærmere ind på det nu. Maanna tamanna akisinnaanngilara. Aningaasanut inatsisissamut siunnersuut isumaqatiginninniutigereerutsigu imaassinnaasoq nassuiarnerusinnaagiga. Kisiat oqaatigisinnaavara 96 millioner koruunit sukkasuumik aaneqarsinnaanissaat ilimagilluinnaratsigu. Besparelser, som vi mener, man godt kan gøre. Qamanili tassa aningaasat 96 millioner koruunit isumaqatiginninniutigineqassapput. Anda Uldum, massakkut akitsuutinik qaffaanissannut tunuliaquttappit tapersinngilaatit, assoralissimaarputit? Uanga taamatut isiginngilara. Tusagassiuutinut nalunaarutigineqarsimasoq paasilluaraanni oqariartuutigineqarpoq, politikkerinagu nalinginnaasumik kisianni aningaasaqarnikkut inissisimaneq naapertorlugu, inissisimaneq tunngavigalugu arlaannik iliuuseqartoqartariaqartoq oqariartuutigineqarpoq. Taamaammat isumaqatiginngilara ukoqqinnaat kisianni ammaffigineqarpoq aningaasat allatigut ujartorneqassasoq. Kisianni tunuliaquttatit Siumukkut Demokraatillu maanna qisuariareerput isumaqataanata. Taakku paasinannginnami? Paasinartupilussuuvoq una, isumaqatiginninniarnermut eqqutissallugu soqutiginartupilussuuvoq. Uani maluginiarpara Siumukkormiut ilaata uuliamut akitsuut qaffanneqarnissaat isumaqatiginngilluinnarat qaffassammat. Kisianni eqqaamaneqassooq, aappaagu upernaakkut nunaruli isumaqatiginninniartussaavoq akinik nutaanik. Tassani assersuutigiinneranni, siorna 2014-imi septembarimi akigitinneqartoq uuliamut nappartamut 91,5 dollariminngaanniit massakkut 44,5 dollarimut ukiuinnarmut apparnikuugami. Ataatsimut isigalugu akitsuutissat taakku ernummatigineqartupilussuit, tassa allannguinianngilasi? Nassuiaasinnaasuuguma uuliamut tunngassutilik, tassa tassanngaanniit 60 millionit sipaarutigineqartussat, 60 millionit missarpiaat sipaarutigineqassapput. Atuisartut minnerpaamilluunniit maluginavianngilaat taanna anguneqassappat tagginneqarsimasoq. Tassa imaappoq Brugsenimi pisiniartartut aatsaannguaq takusarput, taanna eqqorneqassanngila? Taamatut oqanngilaq, uuliamut tunngassutilik oqaatigivara, soorunami akitsuuserigaanni imaluunniit akitsuutit passukkaanni eqqugaassuseq tamarmiusarpoq. Taanna tupinnartuliaanngilaq kisianni. Tassa inuiaat kalaallit tamarmik eqqorneqassapput. Tassami eqqugaassuseq pisisartut tamarmik eqqugaassapput. Kisianni oqaatigerusuppara oqariartuutigineqartartoq nunat tapissaarititaanni atorluaanerunissamut aqqutissiuussisinnaassasoq immaqa aamma una, taamaammat ajugaasut marluusinnaapput tassani. Tassa qanorluunniit assoralissimaartigigaluaruit taamatut aalajangiussimavat? Oqaatigerusuppara partiit oqaloqatiginissaat qilanaarisupilussuaq qanoq siunnersuutissaqarnersoq, tassami aningaasat imannak angakkuaannarluta nassaarisinnaannginnatsigit oqaloqatiginnikkut allanik pitsaanerusunik sipaarniarfigineqarsinnaasunik imaluunniit aningaasanik nassaarfigineqarsinnaasunik, tassami tikkuussippata, piviusorsiortunik soorunami oqaloqataaffigissaagut. Imaanngilaq tassa uniulluta tuningasugut. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq, qujanaq takkukkavit. Illillu. Kalaallit Danmarkimut nuuttut danskinit Danmarkimi najugaqareertunit inooqataaniarnikkut ajornartorsiornerusut kalaallit Danmarkimiittut pillugit nalunaarusiami pingasunngormat saqqummersumi taama paasinarsivoq. Kalaallit Danmarkimiittut pillugit nalunaarusiap inernerata takutitai assorsuaq nikalluallannarput. Danmarkimi atugarissaarneq pillugu naalagaaffiup ilisimatusarfianiit suliaqartoq Siddhartha Baviskar taama oqarpoq. Kalaallit 2007-imi Danmarkimut nuussimasut 221 ukiuni tallimani malittarineqarneranni paasinarsivoq kalaallit qallunaanut sanilliullugit ajornartorsiuteqarnerusut. Taamaattumik misissuisup innersuussutigaa kalaallinut Danmarkimiittunut isumaginninnikkut immikkut suliniuteqartoqassasoq aammali Kalaallit Nunaanni. Savalimmiuni Socialdemokratineersoq suiaaqatiminoortorlu Sonja Jógvansdóttir qanittukkut qinersisoqarmat qinigaangaatsiartoq partiiminiit tunuarpoq. Partiimi qimataata naalakkersuisuutitaqalersup suiaaqatiminoortup katissinnaanerat naalakkersuisooqatigiilernermi isumaqatigiissummi ilaatinngilaat. Partiimut inuiaqatigiinni ikinnerussuteqartut pisinnaatitaaffiinnut tunngatillugu ikittuinnaallutik suiaaqatiminoortunut akerliullutik siuttuuffigineqartumut ilaasortaasinnaanngilanga. Tunuartoq Facebookimini taama allappoq. Sonja Jógvansdóttir partiimit tunuaraluarluni attaviitsutut naalakkersuisooqatigiinnut tapersersuiniarluni aamma nalunaarutigaa. Naartusut marluugaangata ataaseq naartuersittarpoq, kisitsisilli malissagaanni ukiuni kingullerni naartuersittut ernisunit amerlanerusimapput. Kisitsisit kingulliit takutippaat 2013-imi 820 inunngorsimasut, naartuersinnerit 873-iusut. Tassa naartuersittut 50-inik amerlanerupput. Ukiuni siuliini inunngortut amerlanerusimagaluarput, tassami ukiuni siuliini inunngortut 786-iusut naartuersittut 783-iupput. Taamatullu 11-mi inunngortut 821-upput, naartuersittut 737-iusut. Naartuersittartut taama amerlatigineri ernisussiortup tupaallaatiginngilaa. Immikkulli susoqartariaqartoq oqaatigaa. 5,5 centimeteriusarpoq tassa aana. Naartoq ima mikitigisoq peerneqarsinnaavoq. Uagut 12-umiileraangamik taava inuttut isikkeqapajaalereertarpoq mikisuaraaraaraanngorluni. Naartulli mikisunnguunerani arnat pisinnaatitaaffitsik atorlugu naartuersinnissaq piumasarisinnaavaat, tamannalu assigiinngitsunik marlunnik ingerlanneqarsinnaavoq. Ukiut manna atuutilersumi maajimi iisartakkat atorlugit naartuersittarneq aallartipparput. Taava siornatigut tassa sinitsivillugit ilui, tassami ilui passillugit naartuersittarnikuupput. Maluginialaalerpakka naatsut. Taava naartullu peerneqartarneranut periutsit assigiinngitsuupput. Tassa iisartakkat iisarlugit katannissaata tungaanut iiaraasapput. Taavalu tassa aaqqalerlutik nammineq katassavaa ila. Tamaavia misigisassartaa aqqutigissavaa. Tassa taakku nikingaqutigivaa. Ilumiuara sapaatip akunnera tallimanngoqqasoq. Naartuersittarnerlu suli atungaajuarpoq. Tassami 2013-imi arnat naartuersittut meerartaartunit amerlanerupput. Tamannalu pinaveersaartitsinermi periaatsimut apeqqusernartoqarpoq. Eqqarsartarpunga immaqa periaaserput immaqa naammanngilaq. Kisianni aamma eqqarsarnartarluni taamalu iliuuserput annertuereertigisoq kisianni naartuersittarnerit taama amerlatigisut. Tamavimmik ilisarnarpoq. Pinaveersaartitsinermilu angajoqqaat peqataasariaqalertut ernisussiortoq isumaqarpoq. Kaammattuisinnaagaluarpugut immaqa angajoqqaat qaaqqusarlugit piffissaq imaasippat atuartitsissuugut. Taava angajoqqaat kissaatiginarpoq ilaanissaa pissutigalugu taava angerlarineq eqqartoqqissinnaaniassagamikkit. Aammali ernisussiortut suleqataarusukkaluarput. Suu. Tassa. Uagut aamma akoorusoqaagut, ilinniartoqarfiit tikikkusoqarput, qaammarsaagusoqaagut, kisianni assassaqanngilagut. Suu. Ungarnimi politiit qulliliornartunik imermillu sakkulerlutik killeqarfimmi qimaasunik kamaqisunik unitsitsiniaapput Serbiamut utertinniarsaralugit. Killeqarfiup nalaani qernertumik puigiliortoqarpoq. Ungarnimi nunanut allanut ministeri Serbiamut kaammattuivoq nunasiniat saassussinerisa unitsinnissaannut iliuuseqaqqullugit. Qulliliornartunik imermillu saassussinerit Serbiami pisortanit assuarineqaqaat. Ungarnip Serbiallu killeqarfiani 175 kilometerit tikillugit takissusilimmik ungaluliortoqarpoq, qimaasut nunasiniarsarisullu kangia qiterlermit pinngitsoortinniarlugit. Israelip premierministeria Benjamin Netanyahu Vestbreddimut tikeraarpoq. Naalagaaffimmi Al-Aqsami Jerusalemiittumi ullut arlerlugit saqitsaattoqareersorlu. Israelimiut naalagaaffiup silataani juutit ukiortaarsiornerat nalliussiniarlugu katersuussimapput. Palæstinamiut sakkortuumik akerliupput, naalagaaffik pineqartoq musliminit illernartutut pingaarnertut isigineqarmat. אנחנו משנים מדיניות. Benjamin Netanyahu oqarpoq Israelimiut sakkutuut akerliusunut peqqarniisaartunut sakkortunerusumik akersuuteriaannaasut. Politikkerput allanngortissavarput pissutsit maanna atuuttut akuerineqarsinnaanngillat, politiit saassusseriarnissamut sillimatinneqassapput, ujaqqanik ikuallatsitsinernilluunniit sakkulersortunut unitsitsuussanngorlugit. Nunatsinnullu uteqqeriarutta Nanortalimmi suliffissaaleqisut amerliartorput innuttaasullu ikiliartorusaarlutik. Arctic Prime Productionip saarullinnut ningittangertaava avataasiut nutaaq Nanoq aallartinneqarmalli neriulersitsivoq. Natsersuup Nick Wiik kisimik mamarineqanngillat, hotdogsit aamma mamarineqarput. Arctic Prime Fisheries ApS-ip saarullinniutaa ningittagarsuut nutaaq Nanoq tulaasuiffissaminut ippassaq tikilluaqquneqarmat kikkut tamarmik pillerfigineqarput. Nanortalimmimi suliffissaaleqisoqaqaaq. Suliffissaaleqinaqaaq maaniilluni. Nanortalimmi suliffissaaleqisut massakkut ukiup siulianut sanilliullugit 20-nik amerlanerullutik 158-iupput. Innuttaasut aamma ikiliartorusaarput. Massakkut Nanortalimmiut siornamut sanilliullugit 20-nik ikinnerullutik 1278-inngorsimasut nunatsinni naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataani takuneqarsinnaavoq. Malinnaqaaq inikilliartornera, inuit nuuttartut amerliartuinnarput. Uggornaqaaq suliffissaq ikiliartuinnarami aamma maani. Suliffissaaleqisut malinnartumik amerliartorput aamma. Aalisakkerivimmi saarullinnik tariorterisoqarpoq. Ningittagarsuutip uuma saniatigut aamma allamik tulaasuisoqarmat inunnut 50-inut suliassaqartitsivoq. Ja, ulapputissaqarluarpugut. Ajunngeqaara. Filet aajuku. Tassa sulianavitsissanngussapput. Suliffissaaleqisut annermik immaqa. Ningittagarsuutit tulaasuisut marlunngormata saarullinnik tulaasuisoqaraangat 70 tonsit tulaaneqartartut marloriaatinngussapput. Annertunerusumik sunniuteqassaaq tulaasinnaasaa amerlatsissagami, taamaalilluta sulisut aalaakaanerusumik aamma suliassartissaallu maani illoqarfitsinni. Massakkut tulaasisoqaraangat saarulliit sukkasuumik suliarineqartarmata sapaatip akunneranut ullut pingasut suliffiusinnaasarput. Ulapputtoqarnerulissaarlu. Tassa soorunami tiimeqarnerulissapput aamma ilaatigut ullormik nalinginnaasumik tassa 9 tiimi sulisarpugut. Tamannalu suliffissaaleqisumut tusarluarnarsinnaavoq. Aalisakkerivimmi allatsinnikuugaluarpunga suli sianerteqqanngilaq. Neriuppunga una umiarsuaq tikiussoq iluaqutaassoq. Neriuppunga aamma inuuneq uninngatsitsiumaartoq maani sinneruttugut. Ilami ikiliartuinnaratta. Arctic Prime Production massakkut Islandermiunit pigineqarpoq. Nutaarsiassaatigut taakkuupput, silamik ilimasaarut saqqummiunneqalerpoq, unnussiorluarisi.